Kiyat ömürünü gagauz muzıkasına başladı, iki dildä tipara çıktı, rus hem gagauz. Avtor paylaşêr, ani kiyat birkaç yılın süresindä yazıldı. Onda o savaştı maestronun yaşaması için annatmaa, onun yaratmak yolu için. Bundan kaarä var bölüm kolegaların hem üürenicilerin aklına getirmeklerinnän. Ну, я написала эту книгу, и мне очень бы хотелось, чтоб будущее поколение нашей гагаузской сцены имело представление. Pek isteerim, ki gençlär bilsinnär, kimdi o talantlı adam, tanışsınnar onun yaradıcılık yolunnan. İsteerim sölemää, ani o temel koydu gagauz muzıkasının kurulmasında. Культуры нашей автономии. И сегодня надо сказать, что основу гагаузского музыкального творчества составляет музыка Семёна Пометко. Мастер искусств Республики Молдова, заслуженный деятель культуры Гагаузии, заслуженный работник культуры Молдавии. Semön Pometkonun önemli rolunu gagauz kulturasının ilerlemesindä belli ettilär Gagauziya kultura bakanı temsilcileri dä. Хочу всех поздравить с рождением такой замечательной книги о Семёне Васильевиче Пометко и его творчестве, о человеке, который сделал неоценимый вклад в нашу гагаузскую культуру. Kutlêêrım hepsini bölä kiyadın tiparlanmasınnan, Semön Pometkonun yaradıcılık yolu için. Bu adam braktı bir büük paalı iz gagauz kulturasında. Произведениями. И благодаря таким людям, как Семён Васильевич, у нас культура живёт, процветает, и от поколения к поколению передаются всё новые и новые произведения, творчество, танцы. Komrat devlet universitetin milli kultura fakultetin dekanı Pötr Paşalı sayêr, ani herbir halk lääzım kendi kulturasını hem tarihini bilsin, hem unutmasın onu. Önemli, ki gençlär dä kendi kahramannarını bilsinnär. Народ наш, он создавался и создаётся такими людьми, как Пометко. Такими людьми, которые являются нашими героями, которые являются теми, которых мы должны чествовать. Bizim halkımız kuruldu bu takım insannarlan. Onnar bizim kahramannar, angılarını lääzım tutalım aklımızda hem sayalım. Üç yıl geeri, açan bän işlettirärdim eni biletleri predmettä gagauz halkın istoriyası, koydum orayı soruşu Semön Pometkonun biografiyasından, ki studentlär üürensinnär bu anılmış muzıkacının yaptıklarını. Чтобы знали о нём. И вот эта вот книга очень хорошая помощь. Она будет, я думаю, что в каждой библиотеке Гагаузии. Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Nikolay Dudoglu nışannadı: Semön Pometko büün dä insannarın cannarında hem akıllarında yaşêêr. Я помню свои годы, когда я ещё был примаром, когда ансамбль, руководитель ансамбля ещё, как его, и коллектив приходил, и все говорили, что мы должны сделать что-то такое, что... O vakıtlar, açan primar işlärdim, bana danışardı Düzova kolektivi, ki yapalım bişey, ani bu adamın adı unudulmasın. O zamannarda Komradın bir maalesinä onun adını koyduk. Memorial taftasını kultura merkezindä koyduk, neredä o taa çok vakıt bulunardı, çalışardı. В ДК, и вот даже сегодня, когда заходил, видел, что это именно тот момент, что он фактически большую часть своей жизни прожил в этом зале. Kendi kolegası için aklına getirmeklerinnän Gagauziya şannı kultura işçisi Mariya Kısa da paylaştı. O çok yıl Düzova ansamblisinin, angısının öndercisiydi Semön Pometko, solistiydi. Mariya annattı, ne kadar incä ürekliydi bu adam. А в 86-м году, учась в консерватории, я была приглашена Семёном Васильевичем Пометко и Денисом Николаевичем Танасогло в ансамбль солисткой. 1986-cı yılda, açan bän konservatoriyada üürenärdim, beni Semön Pometko hem Dionis Tanasoglu teklif ettilär solist Düzovada olmaa. Ansamblidä bän halk türkülerini çalardım. Sevgi onnara bana Semön Pometko verdi. Хватало репертуара, мне приходилось ездить по сёлам и собирать репертуар, фольклор, вернее. Когда я приносила ему записи, он мог их выбирать, и на основе этого он писал аранжировки. Kısa yaşamak vakıdında, taa 50 yaşını da tamannamadıydı, Semön Pometko yakın 27 yıl Düzova ansamblisinin öndercisiydi. Çok anılmış muzıkacıları hazırladı. Talantlı aranjirovşçikti, folkloristti, türlü instrumentlerdä oynardı, orkestr için muzıka yazardı.